Atento a la brutal grabación de un puma cazando un guanaco que lo dobla en tamaño en las inmensas planicies del Parque Nacional Torres del Paine, en el sur de Chile. Puede apreciarse cómo el puma dirige sus ataques al cuello del guanaco con el fin de derribarlo y asfixiarlo. Tras varios minutos de forcejeo, el depredador consigue su objetivo,